السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف الثاني الثانوي، أهلا وسهلا بكم. معاكم البروف حسام حسن. في الفيديو ده هننطق مع بعض كلمات الدرس الثاني واللي هو كان بعنوان indiquer un itinéraire، يعني وصف خط السير. تعالوا معانا نشوف كلمات الدرس الثاني ونركز كويس في نطق الكلمات. un emploi de temps، un emploi de temps، un bruit، un pont، un coureur، un itinéraire، un chemin، un plan، un départ، un étage، un musée، un restaurant، le feu، un immeuble، bâtiment، un bâtiment، un lieu، un port. نروح للكلمات المؤنث. une position، des vacances، une station de métro، une course، une promenade، une journée، une arrivée، une fin، une université، une pâtisserie، une bibliothèque، une piscine، une gare، une banque، une poste، une patinoire. نروح لقائمة الأفعال. verbe، utiliser، traverser، passer، tomber، demander، indiquer، situer، localiser. chercher، participer à prendre، venir، connaître، marcher، se trouver، se situer. doubler، aller. ننتقل لآخر جدول معايا اللي هو الادج والادفيرب. facile، difficile، premier المؤنث بتاعها première، première، dernière، chaque، tout، mais، au début de، avant، après، pendant، puis، tout droit، jusqu'à، tout le monde، à la fin. وبكده يا سنة تانية نكون انتهينا من نضج كلمات الدرس التاني. يا ريت تسمعوا كلمات الدرس الأول كويس والدرس التاني ونحفظ الكلمات علشان إن شاء الله هنسمعها في الحصص في السنتر. وتابعوا معايا بإذن الله، هنزل لكم فيديوهات لنضج الكلمات في الدروس القادمة. أهم شيء إن احنا نحفظ كويس علشان التسميع والامتحانات اللي احنا نعملها إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.